benshi batandukanye uyu munsi batakoze ibimenyetso hereye kuri the captain Federico Valverde match yaraveze hejeje kuri yejeje ku nimero 3 yakinyi demi zose iburyo nibo bafasharonso ariko nawe ku bintu by'amafundo niwe umuntu wa mbere ahubwo nubwo twama tuvuga ngo Carlo Ancelotti urafata umugabo ukuguru ko kubamfa gutera umupira ari kubahatisha ukamutereka ibubamfu l'essentiel rega sugukinisha kubamfu kuko le football ihinduka ku munsi bivaye n'ivyo umukinyi bamukereyemo ahubwo igikuru no kuraba nyene eske ivyo bamukeneyemo uwo munsi arabitanga bivaye n'ikibanza bamuteretsemo nabyo kuvuga ngo urumva ngo banderetse ubamfu no kinisha kubamfu kinisha kujyo rero ubamfu bisigaye kinisha kubamfu gusa ireguri nibujya nugomba ukinisha kujyo gusa ubarvaro karezo mutereka ibujyo bacha kubwira ngo uwo munsi sinkina si kuvuga ngo ntakina mugabo kuraba ivyo agomba kuguhereza koti yari yose wisanga uhagazeko bigomba kuba bimacinga nimbura umudroite canke bikorohereza basi wisanze iburyo aho urorohewe gauche naho bitakora nka droite niyo yo bitanakora c'est un peu différent kuba satirizi no kuba défenseur kuko umusatirizi uko bafara ryosha ariko aca ku ruhande rw'iburyo umu défenseur agomba gukina mu buryo buri direct ukina iburyo ukinisha kujyo ukakinisha kubamfu ukinia ibubamfu kuko basabwa reflexion zinyaruka nibindi mugiye no vuga ngo mu busatirizi ukina iburyo ukinisha kubamfu biroroha guhindukira urondera deuxième poteau meme no gukinisha kujyo ukina ibubamfu mu busatirizi biba biryoshe rero nkuko bivuze kubona Valverde atagarakaye mu myimenyerezo kubona umugabo skwize ya Kylian Mpappe Antonio Rudiger na Ceballos batagaragaye mu myimenyerezo sindabiho uburemere kuri anje ya match bavize ku munsi wejo ahubwo nangura kwiyumvira ngo ko akaruhuko gasa nkuko azoba ari gato ariko kandi tuzi ko bagisigaje urukino muri weekend imbere yuko baja mu karuhuko gato ubwo kutagaragara myimenyerezo kwa Mpappe yagaragaye kuri match ya Deportivo Alaves bigaragara ko ari yakiva mu mvune ucimuru no musi myimenyerezo nitwotangura kwiyumvira ati hamwe Mpappe atogaragara muri match ya weekend birazagenda gute kuko buri wese arazi iyi Real Madrid no musi gwaye kuri Xabi Alonso ico Mpappe ni buri burasiguye Mpappe ari karaba capable yo kugusova muri situation igoye nubwo mwakinye match mbi akagutsinda ivyo bitsinda tuje ku mugabo wazwize ya Federico Valverde uno musi no mukinyi mwiza Real Madrid ifise reka ndabivuga kuko niwo mukinyi uno musi umenyereza ariko aravuga ngo mbuze naka benshi bashoboka akumva ko bituma Federico Valverde turi deja muri situation nk'ikibanza ariko arakuja mu cibujyo bidakunda kana hengeka mu defenseur ko muri axe central asigaranye babiri gusa de formation bivuze ngo umuhengetsi ibujyo ku nimero 2 kwera yuko Carvajal na Trent badahari ariko kandi numu axiale wari guhengekayo mugihe wari kuba ufise Militao nakigiyeyo kuko Militao si hari wisanzwe usigaranye Raul Asensio n'umugabo yitwa nde Antonio Rudiger nje ndugira ko nyene kuri Rudiger imagine equipe irabuze Rudiger baraza ko bari oblige kugarukana umugabo yitwa David Alaba hasi hejuru kuko Alvaro Carreras yaje mu matches zibiri muri La Liga nyuma ya ziriya mvururu zabaye kuri match bakinye na iriya match bawe karata zitukura zibiri bariko bakina Celta Vigo atsindwa 2-0 habagarswe inkino zibiri abasore birumvikana ko deja muri weekend nibaza kwa bahari ibi rero ugiye kwiteranya byose urasanga niburi buri kivugika ni absence ya Ceballos mugabo nayo di notre manière ntivugika kuko numwe mu bakinya batari bakamazige biyumvira ati ugumenyereza n'karafata decision zitari nziza mugiye udavize Camavinga aho kuzana Ceballos kiyumvira umugabo azwi izina rya Arda Gura mu kibanza uzi ko ufisemo Jude Bellingham tubona ko gukinana kwabo biriko birateza ingorane muri effective equipe ya Real Madrid na Chelsea batangwe mu kibuga rero ubwo bwoba nibwobura ariko kandi ubwo babuza guprova equipe igwaye ariko kandi izo fatigue cyangwa se ubwo burwe nabo no musi bishobora kubakora ko mugabe bishobora kuaffecta cyane kuko bari kuri pressure yo kumva ko bohindura ibiye bibi barimo niburi bakavuga ngo reka turongereze ita ko nk'ubu dufata karoro nka Barcelona bagarukanye abakinyi babo imvune rwo ziriko zirabakora ko abariko baragaruka baratuje bariko barafata ritme nuwogira imvune no muzi bo vyakira kubera yuko deja rero zirita nziza bafise muri Liga bahagaze neza muke bamusoma barutagera kurane muri Ligue des Champions bari batanguye vyanga mugabo match zibiri baheruka barazitsinze birumvikana ko hari abaherukazi nako match baheruka kuko imbere yaho yari ya Chelsea bari bayitsinzwe iyo baheruka ni muri UEFA Champions League
bakinye na Eintracht Frankfurt ni match ibitsindo bibiri kuri kimwe bari kimwe batsinze na Chelsea bien sûr basigaje izindi match zibiri harimo match ya Slavia Praha hariya pressure iracariyo dufata no muzenga equipe nka Man City yagira avunikije agiye batandukanye nkuna mustakaje doku muga bitakaje doku ibero ari byiza tuzwambese ko mfondi bari kuri serie ya victoire zitanu bien sûr bazavuga ngo urabuze doku yari yamaze kuyadapta nk'umu indiscutable ku numero 11 eske biraza kugenda gute ndaza guhengeka yonde n'ibindi bigiye bitandukanye ariko iyo resultat basa ari nziza hari uburyo utaba kuri pressure buze umukenyi gusumbuko uwoba kuri pressure kumva ko menga birarangiye entre tibi wabisora za Biaronso muri equipe ya Madrid navyo nibirahera bivuze ngo iyo haje situation zigaragaza ngo nubwo yoba match imwe ushobora kubura umwe mu bakinyi bawe beza wari kurabura resultat umufise cha wiyumvira rero utamufise witwa umenyereza ari kuri pressure bigomba gukrea ubwoba budasanzwe muri equipe ya Madrid byanga bikunda ku ruhande rw'iwanje no munsi pressure kumuhagarika kumumenyereza yitwa Ceballos nigomba kubura wari kuri pressure y'akazi ariko katariko karagenda uko abantu bavyipfuza canke mu buryo abantu bagomba kubibonamwo akaba no kuri pressure yo kubura abakinyi b'abakadre muri equipe no kumva ko yidogerwa uburyo basa abakinyi barinya mu kibuga niyo baba babonetse ariko no munsi nagenda kubwire ngo Real Madrid imaze kuburamo elema zitatu n'imiburiburi zitangura mu kibuga zitakoranye imyemenyerezo n'abandi bimaze kugaragara ngo equipe yari yo yose kandi c'est à la veille ya match yoze kazihagarara n'importe aho equipe yo bivuye itajizi kuje gukina n'izindi kajize gukina na equipe ivuze ati twizeye biva kuri tapis vert biba bisanzwe muri kino gihe kubona equipe yahagaritse Real Madrid yabuze abatitiraire bagera kuri batatu bayo ico gituma rero ku ruhande rw'uwanje uyu mugabo yitwa Alonso agomba kumiza kuri bano bagabo kuko muri ligne defensive nabonye umugabo yitwa David Araba yagarutse mu mimenyereza ariko Araba je ku ruhande rwanje Araba yarakwiye no kugira staff kuko ni wa mukinyi mwiza akemeza ko bigoye cyane yuko tuzongera no gusubira kumubona ku rugero nk'umukinyi mwiza Araba n'umukinyi mwiza buri munsi mugabo Araba umunanira afise mu mubiri we kuva muri Bayern Dominique ni Real Madrid imyaka yikiniye iyo agize imvune biragoye ko dusubira kubona Araba kuko niyo agarutse ni match imwe cyangwa zibiri akaba arasubiyeyo mugabo uno munsi nimba wagaruye bano basore uzi yuko uri kurasafaringa ukoresha Federico Valverde burya mwibuke mu mwaka uheze hari muri Copa del Rey Carlo Ancelotti yaratweretse umwana muri La Castilla akina nimero 2 ndetse no muri Axe Centrale beza bitandukanye n'ibi by'umwana Valverde Peñas naravye urukino rwo bakinye na Deportivo Alaves sino mugayira urukino rwo rwa mbere ariko yagaragaje urwego ruri hasi cyane oya ruriya kuko urwego ba Jacob Ramon berekanye umunsi wa mbere bahabwa umwanya mugaye faut voir contexte badugiyemo uno munsi deje umwana yaduze Real Madrid mwaka muri manière gusumbiye dufise no munsi oya ça dépend na contexte ko muri mu mwaka uheze mu kwezi kwa 12 nta muntu numwe yari kariyumvira Carlo nabi nibindi twarabona ngo Carlo karananirwa kwera ko yananijwe mugabo nk'uno munsi abantu bariko barabona ko Ceballos karananirwa ku ruhande rumwe byanse bimuvuyeko uravye umwana nka Valverde Peñas adugiye muri equipe udafise Mendy udafise Frangazi udafise Carreras akagera wowe bakwikorako ugaca utangura iyo match ari match bivugwa ko banateza umenyereza iriya minota yiwirenga 60 yakinye umwana akaza kumusora mu rukino je ntaco ndamwagiriza najewe ono nari nakubwiye ntaco namwagiriza mugabo ugiye kuraba urwego Valverde Peñas yatweretse ku rukino rwa Deportivo Alaves kwa Fran Garcia ugacubana nuko uyu mugabo Ancelotti yigeze guhereza umwanya abandi bana mama we yatanze aravuga ati man imana ishimwe niyo rigomba gakina ibintu hamwe abantu bose bagomba kuvuma famille yagomba kwishimira ko umwana yakinye equipe nkuru mugabo ku ruhande rw'iwanje abasore Alonso afise ubwa mbere hari icizere bamaze gutakaza ari na press conference arakora twari tumaze kuba tumenyera umugabo yitwa Carlo Ancelotti yo kwisanga atabakinya afise mugabo afise bakavuga ngo reka twisacrifier bivanye naho twisanze na situation twisanze ariko na munsi wavubwira Federico Valverde bon Fede vyopfuma mugabo namuzo wavubwira Vinati ndagushakamwe nguvu zirengeye nabonye match yeze bagwana munda aravuga ati twe muri vestiaire tumeze neza amajambo na yava inyuma mu bantu mugabo ugerageje kuraba hagati yawe n'abano basore biwe babataka peut-être ko na Kylian Mpappe bariko barahuza kubera ko nta hamwe afise yoca ukabona munsi Alonso agomba kumenya ngo effective visiri réduit akarorasha akaba flexible akarorasha mu mutwe
akamenya ngo tugiye gukina nta visa abakinyi banje ahubwo nabo tugiye gukinana nabo tugenda dufitana imibano gute ariko akajyo na message ndabahimeza akajyo ni keza Ivan equipe yagiye gukina nayo kuko hari amakuru yemeza ko bamwe mu bana barenga bane ndavuga witwa Antonio Pitacho umwana witwa Sestero witwa Pitacho witwa Fran Gonzalez witwa David Jimenez ndetse na Joan Martinez ukongera ko na Valverde Peñas bashobora kugaragara mu rutondo menyereza zokoresha cyangwa se yitwaza ku munsi w'ejo muri Copa del Rey birumvikana ko batashoboye kuboneka mu myimenyerezo kumbura ifo kwiyumvira ngo bagize ikibazo kuremere gifise uburemere bungana gute ariko ku munsi w'ejo nibaza yuko nawe ntuni hamwe uvuga ati w'ivyago n'ivyasiniwe mu inzira niwatsindwa na equipe ya 3e division Talavera de Reina ngo nuko Davise Valverde ngo nuko Davise Mpappe ubwo vyukuri wa ufisi ico uzoyaguye umwaka muri football nuko mbona wagusaba iguma biri vyinshi abandi akavuga ati niba uri turacamurindirije Super Coupe ya Espagne ariko je ndiko ndabona ko hari umusaruro ushobora kubandanya uba mubi ku buryo batazomwemerera akagerayo nivyo kuri equipe ya Real Madrid mu bakinyi bidafise ariko nabanyavuga mu idiri y'umugabo witwa Alejandro Bastoni umusore wa equipe yitwa Internazionale Milano Bastoni yavuzwe ariko defenseur mugabo ni diri ko ni diri ubona ko ahubwiremeye kwa Barcelona cyane kuko ariko kwa Barcelona ni Schlotterbeck cyane kuko Dortmund yamaze gutangaza ko ku miliyoni 50 bashobora kuzotanga muri Mercato yo mu mwaka uza umugabo witwa Nicolas Schlotterbeck uyu mudage uvuga ko ashobora kuba amaze no kuganana na de contact za mbere n'umugabo witwa South Africa yaramu amuzi mudage wabo akina muri equipe nationale yabo bon numwe mu masore bagize ikibazo cyane petit dergama croiser mwaka weze amarigecta y'igitadakina ariko bwa mbere Barcelona dufate nko muri axe centrale bakeneye mu défenseur ari costaud ashobora kina ibintu biri mécanique d'une part ariko kandi de préférence yo mugoshe yaba Alejandro Bastoni nuko yaba Nico Schlotterbeck nuko kandi birumvikana ngo deal ya Bastoni iri compliqué par rapport ya deal y'umugabo yitwa Nico Schlotterbeck kuko kwa Inter uburyo badandaza siko kwa Dortmund badandaza kwa Dortmund bwa mbere badandaza kandi kwa Dortmund bamaze kwerekana ico kimenyetso cyuko hamwe hoza equipe mukeneye babwiye ati tereka miliyoni 50 ku meza bisigaye umukinyi yemera kuzi wawe mu vyumvikane ivyo uzomuhemba nibindi yizira mugiye nko kwa Inter domira wowe udodoye ni ugiye kubasaba twoganira Bastoni aratekanya hayi umyaka 25 Bastoni mu defenseur no munsi nemeza ko kuisi chaque equipe ironderwa mu mwanya uwo rero ugiye kumurondera agomba kuba zimbye ico nicambere kabiri numwe mu defenseur novuga ngo qualité afise kuronka undi mu defenseur afise qualité nkiza Alejandro Bastoni bigoye ashobora gukina muri systeme ya defenseur batatu bamfa ashobora gukina muri systeme ya defenseur bane muri axe central akina no mu defenseur ari ampe na numero 5 akoresha ubwenge wakibera mu defenseur mécanique ariko muri mécanique bokirana kuko Bastoni si ntari mécanique cyane afise ico gihagararo ashobora gusova mu mipira y'imiterekano bariko baratera ariko kandi ashobora no kugusova nawe mu kugugiriza uburyo bwa mu bitsindo mu mipira y'imiterekano kuko ku mutwe ashobora kubiterekamo numwe mu basura afise mu defenseur bafise yo détente batsinda ibyo bitsindo rero que ce soit kwa Real Madrid que ce soit kwa Barcelona numvise ko Bastoni yumviwe ko mwumva ko Nico Schlotterbeck yumviwe ko ibibazo babihuriyeko ariko ku ruhande rw'iwanje ndabona Bastoni ibibazo babihuriyeko kuko kwa Madrid tuvyemeranye uno munsi sindiko ndabona Rudiger ngo kwa masezerano ligne defensive ya Madrid iragwaye gusa hano bikigoreye gituma iyi deal n'ubundi ya Bastoni no kwa Madrid baba compliqué nuko Madrid mubo ivisa hari benshi ishobora kuronka ku buntu gusumba kwinjira muri deal bazoseza k'amafaranga iyo deal rero yakumva ko Madrid igomba bakinyi b'ubuntu muri kino gihe niho hantu ariko ndabonera umuti wayejo abo yinjije yarabinjije mu bishora ko nka vyame vyamyo abo yinjije yarabinjije banashaka kuko iyi Madrid nziza duheruka yari vise David Alaba na Rudiger kandi n'abantu baziye ubuntu irafizwa Kylian Mbappe no musa ariko arabica bigacika mugabo je ku ruhande rw'iwanje hageze ahantu ibi bintu twaba turiko turavuga ngo bamenyereza kwa Madrid bariko barananirwa Perez natangure yirimbure wenye n'ubwiwe nimba wo kwa mutegemeye abakinyi bagomba kuzira ubuntu uno munsi abakinyi bazira ubuntu uno munsi abakinyi bitwa ko ari beza badafise amasezerano na equipe kandi batari stable baraharuye ariko hari akabazo mugabo Alejandro Bastoni sinibaza ko ku myaka 25 witwa Real Madrid urekuye amaheri miliyoni 80 canke ijana ku mu defenseur nka Bastoni uzokoresha imyaka 6 canke 7 irenga kandi ari mwiza nta ruhombo go baruhari ahubwo je uyu ndabona kwa Barcelona nako kwa Real Madrid kuko nuko ariko bivuga wowe Barcelona ugiye kurondera Bastoni
ni ugiye kwisemba Inter domira gusumba uko umukinya gushaka kandi turazi ngo kwa Barcelona kijanye n'uburyo kiravunanye cyane mugabo uno munsi nimba kwa Barcelona haravuzwe Nico Schotberg wanashaka mu gitondo cuno munsi havugwa Alejandro Bastoni hongewe haranavugwamo n'ujya muhungu wa Borussia Dortmund mu Norvege akina ku kabiri Julian Reisson ukiyumvira ngo kwa Borussia Dortmund nivo umwana yitwa Nico Schotberg afise ni nayo nivo Bastoni afise nuko Inter domira na Borussia Dortmund mengo equipe zifisa profile zitandukanye abanana bakinje ntogeranya kuko Bastoni ari uko kuntu amaze kuba matiyo imyaka myinshi paraporo ya Nico Schotberg ariko nikindi nariko navuga bwa mbere tuanze turabe eske Bastoni profile afise iracamwemerera gumana Inter domira ntaca azoba ari karahomba hariho pressure agomba kugira kuri kariyeri iwe kuko Bastoni hari byo Inter tarikira mu projet Inter domira utari Lautaro Martinez wayihebe bivuga ngo abadashaka niba ve hano mugabo nemeza ko umukinya America equipe itwara Ligue des Champions America equipe itwara championnat muri championnat nkuru agahabwa izina uno musi wa Pajo bariko barahabwa bavuye muri za Frankfurt nemeza ko Pajo nta gwego nko gwa Bastoni afise uno musi Bastoni America izina ry'umu defenseur mukuru ariko kandi ikintu nariko ndagaruka kwa Madrid uvize Bastoni imyaka 25 tukaba tubona ko Madrid yamaze kurokita Dean Woodson aba bakina poste imwe kuko Dean Woodson kenshi akinira ibubamfu niwa mwempoza gukinira iburyo biraza kuba bigorana kuko ni kamwe mu basore gafite iyo karite yo kuma balance buri mwanya uzorabe kandi kenshi niyo karite izimbere yindi mvuze ndaba balance nzanye Bastoni Dean Woodson azoca yicara burundu biragoye rero kuja kurondera abakinyi bafise profile zigomba kumera nka zimwe bashobora gukina post imwe ugaca baterekamo kandi uziko imyaka yabibemerera ko bagifise nk'itanu 6 8 yo kubandanya bakina muri kariyeri yabo yo bariye kuri Madrid nico bituma je nivuga ngo Madrid ikeneye umukinyi ari experimente akuze wanashima nabo boshaka kumarana imyaka 2 canke 3 azotuma Dean Woodson agira pressure mugabo ari karategurwa mugihe iburyo canke se ari yabakene mu defenseur ari ampe mécanique cyane ari kwa Rudiger na ba Militao na ba Raul Asensio nubwo ari ama option yo kumva ngo boronka Konate canke Upamecano ku buntu mugabo ifoko babanza kwiga ku kintu citwa progression ya Raul Asensio ndetse na stabilité yo mugabo skwizina ryande Jaider Gabriel Militao probablement rega Binance je no kongera Rudiger umwaka abanza nkarindira nkaraba mbega biriko biratanda bijaye sino ni Bastoni akeneye kuva mu equipe yari yose mukeneye ibanza kwiga ama option ifise yabo yo kwinziza canke abo yamaze kwinziza muri projet yabo bazomarana igihe bingana gute kuko sumukinya zaje kwirondeza numukinya inje na profile y'umustar muri defense centrale no musa ta equipe yari yose yofa kwinjira uvuge ngo Alejandro Bastoni aje kwicara Barcelona ndabona bo bazokorosha tout simple biri ya deal ya Nico Schotberg mu gihe byo bikunze ko bari kuri amahera kuko ntibopfa umushahara ahubwo no kuraba Barcelona izo ifise kibanza iri capable kumarojisbek mu gihe bamuguzi izo 50 miliyoni kuko Jesse no kwemeza ko nubwo Gerard Martin karabikora neza Barcelona kabikeneye bikomeye ngomba kuguma muri no projet yo gutunga mu defenseur wumve ngo naronse solution mu buryo buhoraho office Gerard Martin ni mwiza ariko mu buryo buhoraho sinayibona Martin akubarsi n'abana nubwo bagomba bakabeza tout au long de la saison sabantu bo kumva ngo wahuye n'umwata urabona uhuye na Manchester City ifise harande urabona uhura na equipe zifisa abataka baryana je no bundarindiye nuko Real Madrid buri munsi ubona imengiri kuri duhenda nka classico okorera mu Mpappe muri Martin na Kubarsi akose Mpappe we ninde muza gusindiga izindi hogera hano bakamuhunga n'abakomera yo pakira biragoye nivyo kwa equipe yitwa Real Madrid mu bijanye n'abakinyi b'inyuma shobora kuba yifuza ni equipe yitwa Real Madrid reka twongere tugira abantu ko turi kumwe na